Hola a todos, bienvenidos a este nuevo video tutorial de cambiar una correa de accesorio de un Citroën C3. Quiero que veáis cuál es la avería. Primero, vamos a arrancar el vehículo. Como podéis escuchar, como podéis observar y escuchar, suena como si fuera un motor eléctrico. Bien, eso es debido a los rodillos que lleva la correa de accesorio. Que no sé si apreciáis, lleva dos rodillos este modelo. Depende del alternador que lleve, lleva un tensor automático o un tensor manual, como es en este caso. Y son dos rodillos. Bien, esto de momento esto es todo y ahora seguimos grabando. Bien, pues hemos levantado el vehículo para asegurarnos bien de que no se nos caiga. Hemos puesto dos gatos y hemos quitado la rueda, ¿vale? Ahora tenemos que quitar el guardapolvo de la rueda, que es este, que lleva una grapa como esta, que esto va metido dentro, entonces sacas esto y ya sale la grapa. Ahí he dejado una para que podáis ver cómo se saca. Esto se hace mejor con un alicate, pero bueno, yo lo hago con un destornillador mejor. Así, estirando para arriba. Y ya se tiene que sacar. Vale, hemos sacado perfectamente. ¿Veis? Esto va aquí dentro y así es como se sacan y se introduce. Vamos a quitar el guardapolvo, girando, y ya podemos ver mejor lo que es el motor. Bien, este tensor es el tensor automático, manual, pero que es el que tensa la correa, y este es el rodillo, que son las dos piezas que tenemos que cambiar. ¿Cómo cambiarla? Bueno, pues vamos a quitar la correa. Antes de quitar la correa, apuntar en un papel por dónde va, por si se os olvida, ¿vale? Luego a la hora de montarla, se afloja este tornillo de aquí, y luego por arriba lleva otro tornillo. No sé si se apreciará bien, que es ese de ahí, que también lo aflojamos. Una vez que estén flojos esos tornillos, tenemos que aflojar este de aquí abajo. Vamos aflojándolo y se va a subir el tensor para arriba, es decir, va a ir destensando la correa de accesorio, ¿vale? Y luego quitamos el rodillo, quitando la tuerca esta, el tornillo este, que es una de Allen, y este tornillo de aquí, que es otro de Allen. Vale, pues vamos a proceder a aflojar los tornillos. Ponemos prolongadores para que trabajemos a gusto, sin comodidades. Aflojamos por aquí. Entonces ya lo tenemos aflojado. poquito más.
A mí siempre me gusta utilizar llaves de vaso de tubo para que así no se redondeen. Si se escapa la herramienta no se redondee la cabeza del tornillo. Bien, ya está flojo. Vamos a proceder a aflojar el de abajo. Es una 10. No sé, no creo que apreciéis cómo va subiendo el tensor, pero va destensando la correa. Sin bien destensar. Cuanto más extensa la que veáis, más fácil será de sacarla. Bien, tirando así, ya está fuera la correa. Aquí la tenemos ya fuera. Bien, no se ve muy mal, sí, mira, por ahí está agrietada ya, así que vamos a aprovechar a cambiar la correa y poner la nueva también. Y ahora vamos a proceder a quitar los tensores, quitando el tornillo este de aquí. Cuando ya los tenga quitados, seguimos grabando, ¿vale, chicos? Bien, ya hemos quitado los tensores viejos. Aquí están los dos rodillos, ese uno y ese otro. Vamos a proceder a poner los rodillos nuevos. Esto lleva su posición, es esto que va por aquí comido, pues eso por la cara de fuera, y esta zona por la cara de dentro. Bien, ahí veis dónde van situados. Hemos quitado los tornillos, están un poco duros, es normal, tiene que ir duro. Y vamos a apuntalarlos primero con la mano, y luego ya los apretamos con la llave para evitar que entre en torcido. Ahí apuntalamos este, ahora apuntalamos el otro, ahora vamos a apuntalar el otro. Yo tardo más porque tengo que dejar espacio para la cámara, pero vamos, esto con buena colocación, esto lo pone rápido. Bien, ya está apuntalado. Vamos a apretarlo. Que quede bien apretado. Ahí. Y esto lo apretamos por arriba. Tú desde ahí abajo, si lo ves mejor, lo desde abajo. ¿Sí? Bien. Bien apretado. Perfecto. Bien, la llave que hemos utilizado, una llave Allen del tamaño 6. Del tamaño 6. Ahora vamos a proceder a poner la correa accesorio nueva. La
y comparamos si son iguales. Eso siempre comparar que tengan la misma medida. 1125, 1125, 6, perfecto. Que es la numeración que viene aquí. Esa numeración, esta de aquí y esta de aquí tienen que ser iguales. Y los rodillos igual, se confrontan, se ponen uno al lado de otro y se ven si miden lo mismo y si son iguales. Bien, pues ahora cuando tenga puesta la correa seguimos grabando para que así no dure mucho el vídeo y no os aburráis. Ya hemos puesto la correa accesorio. Si no sois capaz de ponerla, aflojáis este tornillo de todo, ¿sabes? Para que ya levantar el tensor y ya ponerla bien, ¿vale? Y luego ya para colocar el tornillo otra vez, empujáis el tensor para abajo un poco y apretáis el tornillo con la mano. Y luego ya, una vez que esté apuntalado, con la llave. Vamos a tensarlo, ¿veis? Va bajando el tensor para abajo. Y va tensando la correa y mirándola cómo va quedando. Por la parte más larga de correa es por donde tenéis que mirar la tensión, quede bien tensa. Bueno, yo creo que es suficiente. Apretamos estos dos tornillos, que es una 13. Bien apretado el tornillo, que no se mueva. Ahí. Y apretamos el de arriba. En la parte de arriba. Quedamos apretados. Se va apretando. Ahí. Una vez más. Un poquito más. Y aquí. Bien. Y ya está. Ya hemos colocado la correa. Hemos cambiado los tensores y vamos a comprobar ahora a ver si la avería persiste o no persiste. Bien, vamos a arrancar el coche. Nos aseguramos que las marchas no estén puestas. Y como podéis comprobar, ya no suena el chirrido ese. Ya suena normal. Y esto es todo por este video tutorial. Muchas gracias a todos por ver nuestros vídeos y suscríbanse y darle a me gusta. Hasta luego.